Capítulo 11. El Festival de las Sombras. La noche había caído sobre Shuge, como un manto tejido con hilos de obsidiana y plata. Un tapiz celestial, que se desplegaba bajo un cielo salpicado de estrellas titilantes. La plaza central del pueblo se transformaba en un santuario vivo, donde los farolillos carmesí pendían como pequeños soles suspendidos, derramando su luz cálida sobre las calles empedradas que respiraban siglos de memoria. Cada piedra desgastada parecía susurrar leyendas de amores prohibidos y promesas guardadas en el silencio, mientras las sombras danzaban al compás de un viento suave que traía consigo el aroma del incienso quemado y el perfume embriagador de las especias que flotaban desde los puestos callejeros. El aire vibraba con una sinfonía de vida. El crujir de las túnicas de seda al rozar el suelo, el tintineo de las cucharas contra los cuencos de porcelana, y el eco lejano de las risas infantiles que se perdían entre los callejones. El Festival de las Sombras había comenzado, una celebración ancestral que tejía un puente entre el pasado y el presente, entre la tradición que anclaba las almas de Shuge y la modernidad que rugía más allá de sus fronteras. Los preparativos habían transformado la plaza en un lienzo de contrastes. Linternas de papel de arroz, pintadas con trazos de tinta que narraban cuentos de grullas y dragones, colgaban de los aleros y los árboles nudosos, proyectando un resplandor dorado que se reflejaba en los charcos de lluvia reciente. El aroma del té de jazmín se alzaba en volutas delicadas, entrelazándose con el picante intenso de los fideos salteados y el dulzor pegajoso de las frutas confitadas que chisporroteaban sobre brasas al rojo vivo. Cada bocanada era un viaje sensorial, un recordatorio de que la tierra misma respiraba en cada sabor, en cada fragancia que llenaba la noche. Elise avanzaba entre la multitud con pasos que resonaban como un eco suave sobre el empedrado húmedo, su figura envuelta en un vestido de seda azul que fluía como el río Shuge bajo la luna. El tejido, ligero y fresco contra su piel, parecía susurrar promesas al rozar sus piernas, mientras la brisa jugaba con los mechones sueltos de su cabello castaño, liberados de su trenza por la danza del viento. En sus ojos brillaba una mezcla de asombro y melancolía, un reflejo de las tormentas internas que la habían traído hasta este rincón del mundo, tan lejos de las nieblas de Perigord, que aún habitaban su memoria. Cada farolillo que alzaba su luz al cielo era un destello de esperanza. Cada sombra que se proyectaba en las paredes de piedra, un recordatorio de las heridas que aún cargaba en su alma. A su lado, Li Wei caminaba con esa elegancia innata que lo definía, sus pasos firmes pero llenos de una quietud que contrastaba con el bullicio a su alrededor. Vestía una túnica oscura bordada con hilos de plata que capturaban la luz como estrellas atrapadas en la tela, y su cabello negro caía en mechones desordenados que enmarcaban un rostro donde la serenidad y la tormenta parecían librar una batalla silenciosa. Sus ojos, profundos como las aguas del lago Esmeralda, se posaron en el despliegue de luces y sombras que llenaban la plaza, y su voz, suave pero cargada de un peso ancestral, rompió el murmullo del gentío. «Mira cómo danzan las sombras», dijo, su aliento formando pequeñas nubes en el aire fresco de la noche. Cada farolillo es una promesa que resiste el paso del tiempo, una huella de lo que fuimos y lo que aún podemos ser. Je crois que chaque lumière raconte une histoire. Creo que cada luz cuenta una historia. Elise inclinó la cabeza, dejando que sus palabras se deslizaran como el río Shuge a través de su mente, un cauce que conectaba los mundos que habitaban en su interior. El río, siempre presente en su alma desde que pisó Shuge, fluía en su imaginación como un hilo plateado que unía las nieblas de su infancia con los arrozales infinitos que ahora la rodeaban. Recordó las mañanas en la granja, cuando el canto de los gansos y el aroma del tomillo silvestre llenaban sus días, y cómo esas raíces parecían entrelazarse ahora con el susurro del viento entre los bambúes y el eco de las flautas que resonaban en la plaza. Suspiró, y en su voz tembló una mezcla de nostalgia y asombro. Es como si el río Shuge hubiera traído hasta aquí las sombras de mi pasado, para que danzaran con las tuyas bajo esta luz. Li Wei la miró de reojo, y en sus labios se dibujó una sonrisa tenue, un destello de comprensión que iluminó la noche. Tomó su mano con una delicadeza que contrastaba con la firmeza de su agarre, guiándola entre la muchedumbre hacia el corazón del festival. La plaza se abría ante ellos como un escenario épico,
En un extremo, grupos de danzantes se reunían en torno a antorchas, cuyas llamas crepitaban con lenguas de fuego que lamían el aire frío. Sus máscaras, talladas con rostros de demonios y espíritus ancestrales, brillaban con colores vivos, rojos intensos, negros profundos y dorados resplandecientes, que desafiaban la penumbra creciente. Sus movimientos eran un torbellino de precisión y caos, un ritual que evocaba la furia de la naturaleza y la fragilidad del alma humana. Cada giro era un grito al cielo, cada salto un eco de las leyendas que hablaban de amores imposibles y destinos sellados por la pasión. Cada máscara oculta una historia, murmuró Li Wei, su voz apenas audible sobre el redoble de los tambores que marcaban el ritmo de la danza. Algunas dicen que están hechas de jade, un símbolo de promesas rotas que aún guardan la chispa de la reparación. Le jade symbolise les promesses brisées et la possibilité de réparation. El jade simboliza las promesas rotas y la posibilidad de reparación. Elise sonrió, un gesto que tembló en sus labios como el reflejo de la luna en las aguas del Shuge. El jade, esa piedra que había comenzado a tallar su historia desde los días en el jardín prohibido, destellaba en su mente como un faro. Sabía que en capítulos aún por venir se agrietaría bajo el peso de la traición, solo para ser reparado en un acto final de redención. Aquí, en el Festival de las Sombras, las máscaras parecían susurrarle que las heridas podían transformarse en belleza, que las grietas del pasado eran el preludio de un renacer. Susurró para sí misma, apenas consciente de las palabras que escapaban de sus labios. Como el jade, nuestras almas se agrietan, pero en cada fisura brilla la luz de lo que aún puede ser. Li Wei la observó en silencio, y en sus ojos oscuros se reflejó una chispa de reconocimiento, como si hubiera escuchado el murmullo de su alma. Juntos avanzaron hacia una explanada donde un pequeño escenario, adornado con telas de seda carmesí y guirnaldas de flores silvestres, se alzaba como un altar bajo el cielo abierto. Allí, una banda de músicos afinaba sus instrumentos. El gusheng emitía notas graves y melancólicas que parecían surgir de las profundidades de la tierra, mientras un violín francés entrelazaba su voz con la flauta de bambú, en una danza de culturas que cortaba el aliento. Cada acorde era un puente, uniendo el eco de las campanas de Périgord con el murmullo de los arrozales de Shuge, una sinfonía que cantaba la unión de lo ancestral y lo moderno. Elise se detuvo, su corazón latiendo al compás de la música, y cerró los ojos para dejar que las notas la envolvieran. En su mente, las imágenes se sucedían como un río desbordado. Las mañanas brumosas de su infancia, cuando corría entre los viñedos con el aroma a hierba fresca en el aire, las noches en Shanghái, donde los dragones de neón danzaban en un cielo de cristal, y los días en Shuge, cuando el río susurraba promesas que aún no entendía del todo. Cada recuerdo era una nota en esa melodía, cada instante un paso en el camino que la había traído hasta aquí. Abrió los ojos y murmuró, su voz apenas un suspiro perdido en el viento. Siento que cada nota es un puente entre lo que fui y lo que soy, como si el río Shuge hubiera tejido mi pasado con este presente. Li Wei se acercó, su presencia un refugio en medio del tumulto, y sus dedos encontraron los suyos en un roce que era a la vez consuelo y desafío. Sus ojos se encontraron, y en ese instante el mundo pareció detenerse. El bullicio de la plaza se desvaneció, los tambores enmudecieron, y solo quedaron ellos, suspendidos en un silencio que decía más que cualquier palabra. Con un tono bajo y cargado de una ternura que rompía las barreras del tiempo, Li Wei susurró. A veces, cuando la noche es más oscura y las sombras amenazan con engullirlo todo, solo nos queda aferrarnos a lo que nos hace humanos, nuestras heridas, nuestras promesas, esos instantes en los que el amor enciende una chispa en la penumbra. Je suis à toi, soy tuyo, Elise, y en esta danza de luces y sombras, siento que podemos reparar lo que el tiempo ha roto. Las palabras se deslizaron como un bálsamo sobre las grietas de su alma, y Elise sintió que el nudo en su garganta se deshacía en un suspiro tembloroso. La declaración de Li Wei, tallada con la precisión de un juramento, resonó en su corazón como el eco del río Shuge, un fluir que prometía llevarla más allá de las tormentas del pasado. Pero antes de que pudiera responder, una figura anciana emergió de entre la multitud.
su paso lento pero firme, su rostro surcado por arrugas, que eran mapas de una vida vivida con intensidad. La anciana, con el cabello blanco recogido en un moño apretado, y una túnica de lino que crujía con cada movimiento, se detuvo frente a ellos. Sus ojos, brillantes como el jade bajo la luz del sol, destilaban una sabiduría que parecía trascender las fronteras del tiempo. Con una voz pausada, cargada de una ternura que no ocultaba las cicatrices de su propia historia, habló. Queridos míos, el Festival de las Sombras no es solo una celebración. Es un recordatorio de que en cada oscuridad hay una luz, en cada lágrima una semilla de esperanza. Vosotros, con vuestros corazones abiertos, sois la prueba de que las heridas pueden sanar, y de que el amor, aunque parezca prohibido, siempre encuentra su camino para florecer. La vie est un mystère, mais l'amour est éternel. La vida es un misterio, pero el amor es eterno. Sus palabras cayeron sobre la plaza como pétalos de glicina llevados por el viento, y por un instante el tiempo se detuvo. Elise sintió que cada sílaba era un bálsamo que aliviaba las grietas de su alma, una invitación a dejar atrás el miedo y abrazar la posibilidad de un renacer. Miró a Li Wei, y en sus ojos encontró un reflejo de su propia esperanza, una chispa que desafiaba la penumbra de la noche. La anciana se retiró con un leve asentimiento, dejando tras de sí un silencio lleno de promesas. Y Li Wei tomó la mano de Elise con una firmeza que era a la vez refugio y desafío. «Ven», dijo, su voz un susurro que se alzó sobre el redoble de los tambores. «Dejemos que la música nos guíe». La llevaron al centro de la explanada, donde el escenario se alzaba como un altar bajo el cielo estrellado. Los músicos, un coro de almas de ambos mundos, se preparaban para el clímax del festival. La pipa china resonaba con notas graves que parecían surgir de las entrañas de la tierra, mientras un acordeón francés tejía su melodía con la suavidad de un suspiro. Los tambores marcaban un ritmo que reverberaba en el pecho de cada asistente, y las flautas de bambú alzaban su canto como grullas que surcan el cielo. Era una sinfonía que trascendía las fronteras, un diálogo entre culturas que cantaba la unión de lo eterno y lo efímero. Elise cerró los ojos, dejando que la música la envolviera como un río que fluye sin fin. Cada nota era un recuerdo, cada acorde una promesa. Vio en su mente los viñedos de Périgord, las nieblas que envolvían las mañanas de su infancia, las calles de Shanghái, donde los neones danzaban como dragones en la noche, y los arrozales de Xuje, donde el río susurraba secretos que su corazón comenzaba a entender. Abrió los ojos y se volvió hacia Li Wei, su voz temblando de emoción. Cada nota es un puente entre lo que fui y lo que soy. Es como si el río Xuje hubiera tejido mi pasado con este presente. Y en esta música, siento que el jade de nuestras almas, aunque agrietado, aún puede brillar. Li Wei sonrió, sus ojos brillando con una intensidad que desafiaba la oscuridad. La tomó de las manos, y en un susurro que parecía fundirse con el viento respondió. Je suis à toi, soy tuyo, Elise. Cada latido, cada paso, nos acerca a un destino que no teme las sombras. La tradición y la modernidad no son enemigas, son las alas que nos alzan hacia un cielo sin fronteras. El clímax de la música estalló en un crescendo que hizo temblar la plaza, y la multitud estalló en aplausos que resonaron como un trueno de esperanza. Entre las luces parpadeantes y las sombras danzantes, una figura joven emergió del grupo de danzantes, su rostro oculto tras una máscara de jade tallada con delicadeza. Se acercó a Elise, y con una voz suave que parecía surgir de un sueño, dijo. Parfois, les cicatrices se transforment en beauté. A veces, las cicatrices se transforman en belleza. No temas tus heridas, pues en ellas brilla la fuerza de un nuevo amanecer. Las palabras resonaron en Elise como el eco del río Xuje, y en ese instante sintió que el dolor de su viaje, las despedidas, las traiciones, las promesas rotas, se disolvía en la belleza de aquel momento. Las lágrimas rodaron por sus mejillas, no de tristeza, sino de una liberación que la llenaba de luz. Li Wei la abrazó, y sus manos se encontraron en un gesto que era a la vez consuelo y juramento. Un pacto sellado bajo la mirada de las sombras y las grullas que surcaban el cielo nocturno. La noche avanzó, y mientras los farolillos se apagaban uno a uno,
El Festival de las Sombras se desvaneció en un recuerdo imborrable. Alice y Li Wei permanecieron en la plaza, rodeados por el eco del río y la música que aún resonaba en sus corazones. El jade de sus almas, agrietado por las tormentas del pasado, brillaba ahora con la luz de un amor que había encontrado su camino. En ese instante, comprendieron que la verdadera magia no estaba en la grandiosidad del festival, sino en la intimidad de sus almas unidas, en la capacidad de transformar las sombras en un amanecer eterno.